uMongameli Cyril Ramaphosa umemelela abasemagunyeni kwinkonzo yesipolisa ukuba baphucule ubomi bamapolisa nanjengoko ejongene nomnqantsa wokuqinisekisa isizwe esikhuselekileyo. uMongameli ubezimase Umsitho waminyaka le kwizakhiwo zoMdibaniso ePitoli nalapho kukhunjulwe amapolisa asweleke esenkomeni. Umphathiswa amapolisa yena uMnumzana Bheki Cele uthabathe elithuba wothulel'umnqwazi amapolisa ngomsebenzi oncomekayo wokunqanda uphango lwezithuthi zemali olucwangcisiweyo. Kukhunjulwe kwanikwa imbeko amapolisa angama-34 abulewe esenkomeni ukususela ngo-April wonyakenye kuza kuthi ga ngoMarch walo nyaka. This is a sad and somber moment as we pay tribute to the hard-working men and women of the South African Police Service who lost their lives in the line of duty. Deadly attacks on police officers are sadly once more on the rise. uMongameli utho ehlaba ikhwelo kwabasemagunyeni esipoliseni ukuba banike inkxaso engagungqiyo kumalungu ale nkonzo ngelixa esadla amazimba. Police must be taken care of physically, mentally, socially and psychologically. Kanti nomphathi wamapolisa unjengele Bheki Cele wothulel'umnqwazi amapolisa ngokuphanzisa izicwangciso zophango okuxhotyiwe emakhado eLimpopo kutshanje. The team responded. Unfortunately, lives were lost. 19 of the suspects, they were left there. When the dust settled, we did not pick any dead body from the members of the South African Police Service. Egqithisa amazwi ovelwano kwiintsapho zamaxhoba egameni likarhulumente uMongameli ulebele ngombulelo kumalungu abezijulijacu emsebenzini wawo uqinisekisa ukuba eli lizwe likhuselekile ngelithi ngamakroti uMzantsi Afrika ozingcayo ngawo. We thank the 34 fallen heroes and heroines posthumously for their bravery and service to the country which they rendered diligently. To the families of the fallen officers, we pray that you find peace and healing. May their soul rest in peace.